Wo kaŋ i du a moyzey ra, nga no i ne annabi, a ga di nga banda, danga mate kaŋ a ga di nga jine far, far, far. Yaadin no i ne annabi niina, a ga ma haw kaano, amma niina si ma haw fumbo. Allahu akbar. Yaadin no annabi Muhammad Rasulullah i ne hangey ga ma kalma jinde kaŋ go hala al'arso ga, kaŋ go ga hantum, a ga ma a ra. Yaadin no i ne annabi, a wane deena, a ga salaŋ cimi, a deena si hay kulu salaŋ kala cimi. Yaadin no i ne annabi doona ga tufa hari kaŋ ga ciiri ra haro kaanu. Allah. Da annabi tufa teeko ra, nangu kulu kaŋ boro ku ga haŋ teeko haro ga kaanu. Allah. I du wo-ne annabi ga. Yaadin no i du annabi kamba ra, tondi go ga Irkoy hanandi. Sallallahu. Yaadin no i du annabi kambayzey nda care game ra, hari farta kaŋ jama kaŋ ga to boro 300, i haŋ haro cindi nda ngey wane yaŋ. Sallallahu alaihi. Yaadin no annabi i ne, a wane jasa ga gonda tampon, kaŋ tampoŋo din, satar hinka no go hantumanta a ra. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Hantumanta a gaahamo ga, a baso ga. Yaadin no i ne annabi, da a go ga dira nda boro kuuku doogoyaŋ, kulu i si a yana kuuyaŋ ga, nga nd'ey ga saba no cat. Da a go ga dira nda boro dunguriyaŋ, nga nd'ey ga saba koyne. Sallallahu. Wo day ga hin ka ne a se. Doogo kulu kaŋ go no, da annabi go ga dira doogey ra, ni si ne ni ku nd'a abada. Allahu akbar. Ba ni nda kuuyaŋey ga taaku. Yaadin no, da annabi go ga dira ga marga nda gazeereyaŋ, i si koy ga ne nga no ku nda bora kulu, kulu nga nd'ey ga saba no koyne. Sallallahu. Yaadin no, da annabi go ga dira laabu ra, taasi ra, da a na ca sambu, i si di a ce banda. Taaso ga a daabu. Ga marga nda da a go ga dira gangani ra, ca ga tigu sanga day taasi gangano ga bakar a se. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله أخلده، كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة، التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة، في عمد ممددة. صدق الله العظيم. بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hunkuna sorro wo-ne kaŋ alfaga caw, a se no i ga ne alhummaza. Hummaza nga no ga ti ciinay. Ciinay maana ciinay no i na sorra maayo ce nd'a. Makka no a zumbu. A gonda aaya 9. Bora kaŋ na borey ciinay ga bisa boro kulu zabana wo ra kaŋ Kuraano go ga zumbu, a se no i ga ne Umayya bun Khalaf. Boro hinkanta kaŋ ga dake a ga ciinay do haray ga ti Walid bun Mughira. I boro hinka wo no ga annabi ciinay gumo, i ga salaŋ annabi bande gumo, sanni mo kaŋ manti sifa wane. Wo se no Irkoy na sorra wo zumandi boro hinka wo da ngey cale maataney boŋ. Annabi ne, a ma boro wasa bone. Ma ne filaana hanga ga beeri, cimi mo no a hanga ga beeri. Ni mana taara ga, amma ni na ciya banda. Alhaali ga mo hanga bambata koy, i si ba a se, maana manti sifaw hanno no. Da ni na wo-ne ci, Annabi ne ni na ciinay, a ga bukaata ga koy ma ceeci ga yaafa ceeci a ga. Annabi ne, da ni ne boro filaana jinda ga ku, wala ni ne a jinda ga dunguriyay, cimi mo no a jinda ga dunguriyay, labudda a ga bukaata ga koy ni ma yaafa ceeci a ga, zama ni na ciinay. Yaadin no da ni ne bora ga ku gumo a banda, labudda Annabi ne a ga bukaata ga koy ni ma yaafa ceeci a ga, zama ni na ciinay. Yaadin no da ni ne bora ga dunguriyay gumo, a ka ga gar mo boro dunguriya day no, Annabi ne ni na ciinay. Annabi ne wo kaŋ manti ciinay, nga ga ti danga mate kaŋ Annabi ga ne boro se, he kambe hinka koyo. Allah manji may no go no kaŋ manti kambe hinka no a se? Wala Annabi ma ne, he ni kaŋ go yo-izo boŋ. Bora mo yo maali boŋ no a go, bora ma ne wo-ne yo maali no, a ma ne yo kulu yo-ize day no me, zama yo no n'a hay. Haŋ kaŋ ga hima ya-cine yaŋ, ngey no manti ciinay. Amma hay kulu kaŋ day adamayzetaray ra, bora bumbo manti a kaanu a se no kaŋ Irkoy n'a te yaadin. Kulu ni na ciya banda, Annabi ne ni na ciinay. Da leebu wo no, kaŋ ga leebandi, wala miimanda, kaŋ ga leebandi, nga wo ciina, nga wo, wo kaŋ ga boro miti no jahannama ra, nga wo a jaasi ciinay. To, wo-ne, i ne hay kulu si no kaŋ na laabu ye banda, kaŋ na batama ye banda, kaŋ na laabu wi, kaŋ na kwaara wi, kaŋ na commerce wi, kaŋ na laabo ye banda, ga to laabu kaŋ ciinay ba a ra. Laabu kaŋ ciinay ba a ra, laabo ma soola ga ta hari gu, kaŋ hari guwa din laabo wane no. Kusa, laabo wane no nangu kaŋ i ga ciinay kusa. Kusu day kaŋ ni ga di da beena hirra ga kusu te kala day hanga ga to laabu, moyze ga to laabu, wo-din ciina balaawo no. Annabi no ne istigfaarey kaŋ i ga te se no, gurzuga ga ban ga ma zumbu no, kulu a si ka, alaama no wo-din. Istigfaarey kaŋ i ga te, nga no Annabi ne, fanna kaŋ nga go iri ra, Irkoy si iri gurzugay kala da a du iri. Da nga dira mo, fanna kaŋ iri go ga yaafa ceeci Irkoy ga, boro yaŋ go ga ne istigfaara te, gurzuga si zumbu kala da a du iri. Amma alaamey kulu ga ka. To, laabu kaŋ i ga ciinay baabandi, laabo din ra no kusu ga ba. Laabu kaŋ i ga ciinay baabandi, laabo din ra no kwaari ga te, kaŋ kaydiya haro ga pati-pati, a si wasa. Waati kulu i ga beeje a se, waati kaŋ i ga ba r'a a si ka, da a ka mo a ma ba. Laabu kaŋ ciinay ga ba, laabo din no riiba sinda albarka. Riiba kulu kaŋ commerçantey du, jiiro kaŋ gonda riiba, boro fo-fo no ga du a, i ma du a double-double, i ma nooro say. Boro jarey si du a. Waati kaŋ cine kooga a ka mo, borey din ma koogu, banda borey ma koogu. Wo-ne kulu laabu kaŋ ra ciinay go, nga no a ga te. Laabu kaŋ ra ciinay go, i si fay i ga ciinay kala ba day i ga ŋwa maaka, i ga ŋwa curo, i ga ŋwa goroŋo. Za ni di i borey, ni ga bay i borey, i ga hima sanga day boro yaŋ kaŋ yaŋ i si ga ma kaani. Irkoy subhanahu wa taala ga nga haska sambu ga ka laabo ra, da ciinay ga ba laabo ra. Laabu kaŋ ciinay ga ba gumo, laabo din a si fay doori hiiri-hiiri ga zumbu laabo ra. Doori hiiri-hiiri ga zumbu laabo ra. Laabu kaŋ ciinay ga ba, buuyaŋ jirsay wane ga furo a ra, danga buuyaŋ jirsay wane ga furo laabo ra. Laabu kaŋ ciinay ga ba, laabo din baani si wasa a se, waati kulu borey sinda baani. Hayo kulu ciinay no ga kand'a. A se araŋ di, laabu yaŋ go no kaŋ i si ba bay haŋ kaŋ ti jingar, amma i si care ciinay. Anneema go no kala day, kala day ni si bay mate kaŋ ni ga te anneema se. Ni bay day kaŋ Iri wo waato din, iri ga miila hala kwataaku. Kwataaku no i ga ne wo kaŋ i ga te nda bundu dimay din se. Iri ga miila hala kwataaku wo, nga kamba hayo fo no, danga day hala teeyaŋ fo dumi no, manti ba haro no ga a zayandi. Kala sohõ kaŋ borey go ga naaru no, i ga di kaŋ wiiza kwataaku wo, palansey din day kaŋ se i ga ne planche de 30, kaŋ ga to 6 mètres. Wiiza tuuri ɲa day no, mate kaŋ iri laabo tuurey go cine. Laabu fo tuuri ɲa yaŋ day no. To, laabu kaŋ tuuro din dumi go ga funu nd'a, ni ga bay kaŋ laabo gonda anneema. To, laabey din ciinay si i ra. Ciinay si i ra, i si care ciine. Laabey kaŋ ga ciinay, Irkoy subhanahu wa taala, tuurey bumbo da ga ku ga di borey no. I ne mo koyne laabu kaŋ ga ciinay, i si fay i ga ciinay, waati kulu Irkoy ga jarrabu i ga boro kaŋ g'i jarraba. Danga Irkoy ga tusu i ga boro kaŋ g'i jarraba. Waati kulu kaŋ ciinay ga ba laabu ra, laabudda i bonkooney, borey kaŋ g'i dabari, borey kaŋ go i jine, kulu Irkoy g'i tusu i ga, i m'i gurzugay. Hayo kulu ciinay balaawo no. Laabu kaŋ ciinay ga ba, d'i ŋwaaray Irkoy a si ta. Irkoy ne, waylun, bone fo no kaŋ go jahannama ra, i ne, danga day danjo din dumo kaŋ ga tuuri ŋwa, ga tondi ŋwa, wo kaŋ se i ga ne volcan din. A dumi fo no go jahannama ra, day a jaase volcan. Dungay do haray, da waasi do haray, da tondi nda guuru, hay kulu no a ga ŋwa. Nga wo, tondi day no ga te a ra bumbo da a se gonda hinka. Boro i si hã. Gooru fo mo no kaŋ danga day mate kaŋ cine i ga ne i ga bongu bambata fo te, wala i ma ne isa cine bongu bambata fo. Yaadin no a go ga zarga nga boŋ se. Boro yaŋ day no i ga sambu ga jindaw a ra. Mayyaŋ ciine kayey wane gurzugay no wo-din. Bumbo gurzugay no, bumbo go jahannama ra. Waylun bumbo gurzugay no nga boŋ se, waylun go jahannama ra koyne. Irkoy n'a soola mayyaŋ se. Irkoy ne, likulli humazatin, boro kulu kaŋ ga ciinay da me. Lumazatin, kaŋ ga ciinay da koorayaŋ da kambe. I sintina, nga ga ti me no bora ga ciinay nd'a. Ihinkanta ga ti ɲarbu-ɲarbuyaŋ. Boro fo ɲarbu kabayze danga cabe. Wo-din bora ga bay a jaase ba meyo no. Irkoy ne bone borey wo se, allazi, a go i ra Walid bun Mughira. Da Umayyat bun Khalaf, a go i ra borey wo. Iri ma ne day Walid, zama boŋ no ne Irkoy salaŋ. Umayya ya sinda arzaka boobo. Arzaka boobo koyo, nga ga ti Walid bun Mughira. Zama Kaaba wane fuwo din kaŋ araŋ ga di, zaara din kaŋ i ga Kaaba daabu nd'a. Waati din kaŋ a si hino kamba ra, a si kala kwaara borey kamba ra. Da jiiro bu, kwaayo teeyaŋo, jangal no i ga ta kwaara borey kulu ga, société no i ga te, ga zaara din kay ga daŋ Kaaba ga. Jiiri fo no-ya, jiiri hinkanta, Walidu ga ne nga hinne no ga a sambu. Nga hinne no ga a sambu ga te. Nga hinne. Ba hunkuna Kaaba din haŋ kaŋ i ga daŋ a ga, a ga to ga iri laabo wo bana salaire. Hay kulu kaŋ ni ga di, Irkoy maayey din kaŋ i ga hantum, kaŋ ni ga di zaara ga i ga hantum di ciray ciray din, a kulu wira no pat. To, Walid bun Mughira, nga no ga zaara sambu jiiri fo nga hinne. Yaadin ga a gonda arzaka. Allazi Walidu.